Умхаев Шемил ву-кх хьалаваьлла вогӀуш, Дала сий дехьа. Археолог Султан ву-кх Исаев. Дала латта гӀойла хьо тхуна. Аслан ву-кх Дуцихутара хьавеана. МашаллахӀ. Дела да, Муса, Мухьаммад кецара. Хьажал, юьрш бан хьабаьхкина. Ай, бу хьавеана Бачи-Юьртара. ХӀара иц, ой, йийли тӀе охьадоьллуш хенахь. ХӀара цхьа кӀел малх кашкара, тхуна хӀара гина дацара иццалц кхузахь. Датировка, да? Разные датировки, ой, то есть, 6 километров. Ӏумар, тӀулгаш тӀе резко когаш тетташ, яьнна хӀора ду кхунна. Цигахь полный порядок ю. Делан пурбанца. Ӏумар, и муха ветта? Мухьаммад варий дониг. Мухьаммад, хьо пенца хӀума ю йоккху терхица? Йо, ци лакхахь ю кхин. Вай? Чу такхахь вай, Ӏаьла? Дела къинхетамца хӀокху бовла бухара хьехь чу девлла вай. Иштта куьйга санна дуьхьал. ТӀулг тайина хӀара. Что ли, именно, чу йиш ю и? Иштта чу йиш ю и? Ох, да, кхин меттехь ю вара, дигера. Мухьаммад! Ма гӀо! Дела къинхетамца, хӀокху шу кхеча вай. Эццахь кхо отар ю кхузахь, башенный комплекс. Дика юхана ю уьш, но йитина, дика лакха. Йиъ а, пхиъ а ялх метр пенаш дитина. ГӀалаш йитина метташ ю эццахь кхо отар. Жим эццахь ваха ма ваьллехьа, километр примерно хир бу и некъ. Цигахь 13-14 метр локхара йитина боевой башня ю тӀеман болу. ТӀаккха йоккха хӀума двухэтажный ши гӀат кхочунах сверху ю. ТӀаккха иза метта, дӀадаьлча, склеп олу вай, маьлкашнаш. Уьш кхузахь кхин хила дезаш ду уьш. Хьо дӀаяьлча дӀа хьуьнан юкъа, хьуна гуш ма йиш, хӀара тӀаьхьа дӀаяьлла, къона ю хьуна. Хьалха нах Ӏаш хенахь, дагуш ма хилий цара, кхузара йисте дӀадохуш, гена дӀабоьлхуш. ТӀаьхьа дӀаяьлла, тӀаьхьа гуш ю хӀара. Цундела ца къаьстта юкъахь хӀума. Хьо дӀаяьлча вай, хан яц вай тахана. 100 кхуза веъча, гӀа долуш хӀума ган ца го кхузахь. ХӀинца хӀокху хенахь гӀа ваьлча, де доцу долу дера, дӀасахьажа ца хуьлу, и чу гӀо волавелча, кхин дуккха а хӀума чӀогӀа шорта меттигаш карийра цигахь. Кхоьру дац. ХӀинца хьалха кхоьру, эцу меттехь ближайший цхьаъ ю комплекс, юккъехь лекха цхьа гӀала йитина цигахь. Вайца ву. Ара оператор ву сан. Муса. Так, тронуться давай, да. Да. Ӏин чуьра хьаладевлла тхо. Делан къинхетамца хьаладевлла тхо. Шамил! Цхьа бухахь ца вуьйш дерриге хьаладевлла вай? Ма дика ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Иштта тхан бераш хӀокхахь яй бохкуш, дика дууш. ХӀорш до. Дика бохкуш бу хӀорш цхьа Делан къинхетамца. Аюб, хьо муха ву? Дала сий дехьа. ХӀорш кучкаме до хӀинца. Уже буьзна хӀорш, дера буьзна хӀорш хӀинца. Буьзна хӀорш. ХӀун деш ду, мама? Массарна хуьлда, массарна хуьлда. Дала сий дойла шун. Дала сий. Машалла. Машалла, мубарак. ГӀоне, хьо вообще вистхуьлуш ма вац. Всё, всё, хьан ийман дуй? Ислам, дохко ваьлла хьо веана? Дера ца ваьлла, дера ца ваьлла. Ма дика ду и, да? Самукъаделла нах тӀаккха, баунчкин. Малха и дохуш ло, шаьлха. Хьажа, ац лоник хьажа. ДӀавала, дӀавала. Дала къобал дойла шу. Шамил Умхаев, легенда. Ӏумар. А? Дела ма хаза дона, хенахӀоттам бу вайн буй. Машааллах.